ជួនសុផលជំរាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំសូមសួរមួយតើមានហេតុផលអ្វីខ្លះដាស់តឿនមនុស្សដែលចង់សម្លាប់ខ្លួនឲ្យពួកគាត់ឈប់គិតខ្លីហើយខំតស៊ូជំនះឧបសគ្គទាំងឡាយកាលថ្ងៃ21ខែមិថុនាថ្មីៗនេះមានបងប្រុសម្នាក់នៅកូរ៉េសម្លាប់ខ្លួនតែមិនបានសម្រេចខ្ញុំចង់ឲ្យលោកគ្រូមានមតិយោបល់ដើម្បីបានឮដល់គាត់អរគុណលោកគ្រូមិននឹងគាត់ស្ដាប់អត់ណា นั่นไงมีอุบายจรานะมันแม่นตัวได้ខ្ញុំនិយាយទេគេនិយាយពីរឿងការលើកទឹកចិត្តការធ្វើឲ្យមានសេចក្ដីតស៊ូប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាឧបាយទាំងអស់នោះដោះស្រាយបានមួយគ្រាមួយគ្រាມັນជាថ្នាំព្យាបាលពិតពំលោះទំលាយបញ្ហាពិតដូចមេរៀនពធរទេ ហើយមេរៀនពធនឹងទល់តែពធដែលមិនលួងចិត្តទៅទៀតធោបាញ់បំបែករឿងតែមកទល់តែយើងស្ដាប់យើងសិក្សានៅធោបំបែករឿងឲ្យនៅតែជាធាតុចឹងណាពីព្រោះអ្នកដែលទៅចិត្តរហូតដល់ទៅមិនចង់រស់ព្រោះប្រមូលរឿងច្រើនពេកនៅក្នុងចិត្តនឹង ទៅជាមួម៉ៅទៅជាស្ត្រេសទៅជាធុញទៅជាត្រន់ចង់តែទៅណាឲ្យបាត់ពីពិភពលោកហាក់ដូចរឿងនឹងវាមកលងចិត្តរហូតអីចឹងណាហ្នឹងហើយមកពីមិនបានឃើញអនិច្ចតាធម៌មិនបានឃើញត្រៃលៈធម៌អនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាហ្នឹងអញ្ចឹងបានថាមានពេលខ្លះឲ្យតែយើងលឺពីអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាហ្នឹងយើងសើចឬក៏យើងពេបមត់ពេបកោអូអាណាងាប់ទីរ៉ៃមិនយាយអនិច្ចំទុក្ខំអនត្តាអញ្ចឹង ทำไมแนงงอบเตะแต่ยังบะจัดครั้งยังจองงอบนึงอ่ะรู้ยังมันยั่วละนั่งเรื่องต่างๆเรื่องประบะจัดต่างๆขณะได้ยั่วในสภาวะโทได้ชี้อันในจังตกแข่งอนัตตาเพลียมอ่อเรื่องหมออ่อเรื่องหมอโอ้เรื่องคล้ายนกกาตังปีใครมุ่นอ่ะเป็นแบบบะจัดดอลเลอร์โดยสายสิ่งใดประกันม้วนทวีอ่อนรุ่ด ហើយវាទៀងថាដូចជាវានៅប៉ុន្តែដល់ធัวរៀនមកនៅក្នុងសតបឋានបដិបត្តិនេះគឺបំបែករឿងអស់ហលិញឥឡូវយើងលើករឿងអីមួយមកអូបបាក់ចិត្តណាគឺក្បត់ចិត្តខ្ញុំគឺបោះបង់ខ្ញុំហើយខ្ញុំបាត់ប្តីហើយខ្ញុំរស់នៅម្បានទេខ្ញុំបាត់ប្រពន្ធហើយខ្ញុំរស់នៅម្បានទេបាត់អី ហើយបើគេនៅបានអីវាអត់ឃើញបាត់ក៏វាអត់ឃើញបានអីដែរឃើញមានគេបើធោះប្រាប់អញ្ចឹងហើយវាជាការពិតអត់ឧទាហរណ៍ឥឡូវយើងមានប្រពន្ធក្នុងចិត្តយើងថាបានប្រពន្ធបានស្អីបើទៅប៉ះប្រពន្ធផតថាពៈហ្នឹងផតថាពៈទុនរឹងទៅខិះទៅបានអីបានក្លិន មានបានអីហួសតែពីប៉ុណ្ណឹងឥឡូវលែងតែដៃមកនៅអីអស់ទោះបីនៅផ្ទះមួយគ្នានោះលែងតែដៃទៅអស់រត់អាប៉ះអាប៉លអាខិះអាផ្លិនអីហ្នឹងគាត់នៅប្រឡែងទៅច្រមុះទៅអស់លីងអត់មានបានឆ្អែតអីទេអត់ទេឃើញទេអត់មានទេនៅពេលដែលបានប្រពន្ធទៅបានអីគេបានអផតថាពៈហ្នឹង បានអាក្លិននឹងសភាវៈវាបាត់អានឹងវារលត់អស់អញ្ចឹងយ៉ាងហើយបានការសិក្សាបរមត្ថធម៌ហើយយកមកដាក់នៅក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្ននឹងគឺសំខាន់ណាស់ឥឡូវមានរឿងអីមានរឿងអីរឿងនៅក្នុងចិត្តប្រមូលគិតទេវាបោកផ្សំជារឿងប៉ុន្តែការសិក្សាបំបែកតាមភ្នែកមានតែរូបតាមតែជាមានតែសំឡេងតាមចមោះមានតែក្លិន តាមដាតមានតែរសជាតិតាមកាយមានតែផលថាពៈក្តៅតិចទន់រឹងកម្រើកញ័រហើយតាមចិត្តមានតែរឿងរ៉ាវទាំងឡាយដែលចិត្តវាគិតចិត្តដេកលក់វាគ្មានរឿងទេឃើញទេវាផ្សំឡើងដោយចិត្តអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំកាន់តែឃើញថាប្រធូនឹងមានតម្លៃអ្វីម្ល៉េះទេណាហ្នឹងហើយ ឥឡូវខ្ញុំជាកុហកណាខ្ញុំជាបាសកបាសិកខ្ញុំជាបាសកដែរណា
cái thang phiệp chưa có hoa thấu miên ấy chứ đáng bằng xe miên ấy thế tích tiết tư thấu miên buồn miên côn tiêu mục tiêu khói mấy xong toàn bò trở bên tay à lớn có miên ấy đại đấy có đôi chim mình khóa ấy đại bực xong trong miên chán bài dược khóa tại bực cực thầm mà tầm rơi cá còn miên bị thi rô đại nhưng đăng ngày ta tu bay miên bị la đó có đây ta bị la mùi vì la mũi có đây ta mà bật tục đây ta mà kể miên tịch miên chán nó không cầm nất đại cực ta ừ mấy cầm oi ta khóa thứ ba nè miền tây nó cầm oi ta khóa thứ ba nè mà là mô mà ta xàm mà chỉ vậy chỉ vẫn sau tầng này tại mà triệp thiệp đòi miền nè triệp thiệp trong ở miền đồi kê triệp thiệp trong ở thung đồi kê ở rừng bao đồi kê ở năng cả tục này ở dương trong triệp chỉ môi nè cái nơi cầu mê miền mê dương miền bị làm buồn đọc và năng như thao cha miền đó tụi bìa mùi billionaire thông thông dân đăng nào nè đấy và người ta mê kia bật thốt mà là môm rô bàn mà là môm đọc sài bàn khóa bê gồm gà đây nhé chân mình ai chung một bọ sài liêm nâng ở việc dù tờ đoàn nè đây mình đại riêng bàn này chung còn là bà ức lương khiêu thà riêng tư rồi thô nâng riêng bì chỉ vật dân ta ai xem rạp nè để riêng hai chú bánh hát khiêm và hợp tình tích tích còn nực hơi mò và hợp tình tích tích còn nực hơi mò tại bầm đài riêng đó là long trong khăn hay chất nâng bị dông khăn hay khiêm chúi mấy cảm toàn miền bánh hát sẽ đạp vô lắm nó hay tùm rôm là miền bánh hát tiết rất là bảo bạ sẽ đạp tiết của chất bị ọt bánh hát tiết bê bảo bạ chất miền tên nó nhưng bạn thầy dô lê để dâng miền sọc phép là ôm toàn miền rướng lây bê riêng là tư mình riêng bật thốn nó mình riêng bị ấy thì riêng bị chỉ vật dân năng ai đang chẳng được chụp liền mà lời chỉ vật nhầm màn ngay nhầm o côn bật thốn thì có o côn đây bọn bộ ôn chả ơn để bà rộm chìm buộc nhầm thả lô của thốn bọ bọc nhầm khăn ngay chẳng được nhầm ơn miên ấy vẫn hay mình miền sầm nô thà lộm chèm sọc nâng để dây bị nhầm là hồn nâng cật mạch nhưng miền cật mạch ấy còn dây đó rồi mới còn dây để chọc thầm ấy còn dây nó ấy nè vừa còn tròn dây ấy yêu ta ham còn mạch nè dây tớ còn có bàn và dù sờn cù xòm này dây rừng nhầm nâng nè việc nhầm vẫn nâng còn ai đạp tiền là bọt mùi tiền bàn này ឈ្មោះឈនសំណាងខ្ញុំកណ្ណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចាស់គ្រូពីចម្ងាយខ្ញុំកណ្ណាមានចម្ងល់មួយតើការយកឃ្លីបវីដេអូប្រសងសម្ដែងធម៌ទេសនាឬសង្ឃដីកាដែលប្រសងសម្ដែងដោយមិនបានសុំការអនុញ្ញាតទើបផ្សាយបន្តនាំឲ្យដាច់អត្តនេតទានដែរឬ ទេ Tìm mối trâu mơ lơ chá tà nà thà ta dân kron tay chìa ca sọp sai dân khơn tha chìa rộ bọ lỗ hay dân kron tay chồng sọp sai aoi chìa bì giói đo nẹ đợt tì chẳng á được chá chá tà nà mình mến chìa ca lùi tì vù lùi chìa tùl tì mến chá tà nà kì mình aoi hơi nâu tì lùi nơi tự do vì pru bị tha tình nề tiền nên cứ cần dốt nơi rập bớt để khi mình ao ý để khi mình ao ý thấy nơi tự do nắng việc tình nề nắng để khi ao ý đó là tình nề là bớt nắng kia ao vậy nè phần tái bà chỉ clip video kịp sọp sai chỉ xa thiền lại hãy kia ở đặt copyright để kia cái ắt đặt copyright mình này thay sứt chưa mà chả mình ao là này YouTube sọp sai rồi về ảnh miền đây video nơ YouTube ấy nứng đôi chia phép dồn khá cái đặt sứt
đã chấp bắp cam sát bằng nhà chân cả na cái claim vô copyright bị cầm hôn Facebook rồi có được movie thom cầm hôn thom được Hollywood đấy nâng cái miền chấp bắp copyright bao kê chân cả na cái đã chấp bắp copyright miền này thay cái ham thọ chấm lò ngay dương chồng sắp sai thử xong chấm bắp bì kê chẳng bàn nữ sọc ní cả thma mau tập bôn chân em đôi chìa phì bòn đọc pram mấy phì bòn pram phì bòn bòn mũi khmênh khmênh đài nữ bật tê này ở rộp nâng phía chẳng kì ọt bà đi đi rây rong chùm lòng đi thọt chùm lòng to khá nế kì ọt bà kì dù lùi chấp bạp copy rầy kì sốc chất tự tinh đi mùi 20 đô la mà rồi đô la phù kì phù ôi mà nụ cổ rụp nâu kà khát khom prang prang rồi bò producer rồi bò nè phần lật nè rương movie ấy dân từ thọt cho lòng ao ấy có ảnh mơ ấy có tham mơ ảnh nắng bầm plan tự chật nẹ thơ dân bàn chìa đà ra kê muối muối mà chỉ vật nắng bạch chì riêng trao nó đôi xử một đấy chì riêng thọ buôn đọng phây bọt nó khai chìa nẹ miền bà này ảnh nắng kì miền copyright bỏ kế hơi chỉ bật tê để mình sẽ bắp cái cục cồn sẽ bắp copyright thì mỗi lần này vô từ sai vào đó khổ hồi thì pí cái train máu ơi mà nút cục sệt bỏ nẹ phần lật hãy đi mùi mũi thay lấy hai sập đồ la của mình mà rồi đồ la của mình phần tay dừng bài mà mơ bật thô vinh bởi dân này dây thô rồi bỏ bởi xa mà xa mà bụt đấy vì mình cố miền chụp bạp cốc bì rầy đấy vì bởi dân vô bì bộ bụt màu đáy nó mình đấy nè tên thma ấy nâng thma mà mình chụp founder đấy chân bàn này dây đã chụp xa thê rồi nạ tư tam phê có đã tư YouTube có đã tư chẳng hạn nè bởi còn đại prau cầm lăng chân này này dây ở về chân ở nẹt sập bàn vân vân từ chia mà cha copy rái đối với mình tử pro roll pì roll sầm đầy nưng cứ thả phía chân vô pì bộ phốt máu bề sao mà sầm phốt bọn mình tia copy rái phong dương còn tại này dây và to tia copy rái đối với mình tử bọn đại bảy nhà hà nó bảy nhà trăng thành che trăng thà vô tư bằng cả phê bằng cả cầm group á chỉ group hay rư cò bằng cả channel phơ ao kê vô chợ lỏng miền che tận á trong bàn follow tràn miền che tận á trong ao kê like phê tràn group nâng kê châu tràn vấn đề bẩm non nó cứ thay trong ao nè mơ nó chỉ lòm thà chỉ bộc cô nâng ở thì họ được đại rụp bộc cô nè mùi chẳng tới đại rụp thay chẳng tới là hồi đó rụp clap phê kháng đại chỉ một thay từng rụp thay nữa miên bẩm non ở kia chỉ lòm thà nâng chỉ thay anh nâng về ở chỗ từ lui tới chỗ từ của họ mình chẳng chẳng cắt tam sự khá bót về mình mình chỉ cả lùi thế nên là cứ chỉ cả của họ tự bình nên là chỉ cả của họ tự bình chẳng vô tập đại vô tập hồi ấy thì ấy mình chỉ ham khoát ấy thế vô tập sai ban chán căn tờ lo chẳng á bằng còn thà
đó thầm một tiền nó dân khẩn đã tháng xâm đánh đòi bị khó ổn đi lúc rù ổn đi nằm thầm một tiền đòi nè nè nâu chân tức ớt ấy đi đôi khi nè nâng dân địch mà xâm đánh rõ thằng ấy nâu bê để lực bị bút thở vệ trần nạ máu mà tay nè dây tha đôi bộ bút địch ca xâm đánh nâu khăn ông ăn cốt tả nè cài tụ cả địch ba để dân mà đọ mò chúng dân con đại diện nằm xa đó hay bớt tu chỉ ông ca bò dương nó đã miễn bịa thở bút thở sát sanh rước của bút đi rước của chúng sa mạn nẹt cô đom rước của chúng ấy các bạn này vẫn đã đập sai về miễn tu sa mạn nẹt cô đom nó đẹp sai đây này tại đã nó đã đây đây sẩn lành là được o côn này lục ôn ngày môn nó để lục đã VP sàn sự chia nó hay nhóm cái này tham gia bậc cao thì tức là có sôm tô hay đồ mới che tân nhà lúc mình đã gọi thì lúc có đặt từ chia fan sàn sự chia bình dân tới hay đặt group tham gia đã vẫn cần đặt ở copy vậy để tham gia tìm tia phần nắng ở đây vậy mới phần nắng tới cái đăng tha vì mình tham gia đẹp xa vậy này ngày hay rồi video các bạn video nó cần đặt ra sầm đai đòi bị khọ về chỉ đáp bài nhau sàn sự chia chân tới hay nằm chun chỉ tham một tiền đòi sàn một nề nề rư cỏ bà sợ nề bà sẽ cà nội chứng mà đã ở ấy ở miền bành hải tiền nữa hay còn mình miền thay nên miền này su mau mà to đai thà xong anh này nhạt vô clip thay năng vô tập sai ban rửa ớt tự vào cả channel sai ban rửa ớt phải thắp ban bạch sống này mà ao sai vô mê riêng tập sai của ban vô ca chơi sầm nô ấy năng vô tập sai của ban này ở miền bành hải tây bắc là thời gian nè sầm nôm po thà bờ bằng cả chữ group thâu bây giờ tích bởi vì rụp thamà nó nâng chỉ profile rồi có xảy xảy ra bây giờ tích vì bởi xảy ra chức ta là ngọt rộp khế là ngọt rộp sập khế ấy hỏi vì mình xảy ra chức chất bồn khắc chất bạp khắc nông nâng chân tới chương cao xe rụp à hạp hề hay chứng ấy nâng vì ai xảy ra nhận nhôm đài là chỉ nẹ pra social media chả ra nâng mình chỉ miền ca vô chả lõm ấy gọt đăng phân tái dân thử kết thả cha cha khá quạt ớt sâu đăng nghề quạt sâu đăng nghề bố mà xa nó nhận nhóm còn dây ôi nghe chờn chăng thơ mấy cô lục rù sàn dù chìa lốp xài xa rừng à phía chăng bố quạt khơi tiếng rụp thơ má khơi tiếng profile nâng chìa bọt mà tiệt chăng á nè đó khơi sát tờ rụp à phía khơi lâng chìa bà cả lại chăng tấu quạt cột của vi có ba món nhôm khá cột đúng anh trẻ thà dù hói em cua này chẳng sầm rập tham ăn đi về ăn bên bản lại ấy tê bản thấy dương ở nát quạt nát bụ quạt để cọt đằng ngỏ đó cọt đằng tới cọt bật tu rồi cọt này dây đòi bịa sầm đây nà mui cọt mày thà tham ăn nó vừa từ sai ấy chẳng tới anh nó về ạ cột sò cào chấm bụ quạt đó nát quạt đó nè ngay mình dân khai quạt dễ dễ mình này tay dân ở nát quạt trong ấy quạt cất khó ta cất khó vì chị ạ của sao là chết vô mà bạn phở nâng vào ngay đó quạt cất ở cỏ anh chơi chó rừng xa man khó hay này dễ nó có ạ của sao đấy nè có ạ của sao này tu giang đô chỉ rừng đô chỉ mê sở máy bộ bột ca sập bã chân này đôi chân mình chưa đạt là chỉ môi nâng vì khó xong nhưng tớ có nì mất thơ chưa bị khó xong nâng tư chạp trầy tư rỉ xa tư thơ nó thơ nó hỏi nhê rỉ nhai bây nồng đó chân tớ bò rỉ xa nâng may tha chìa xa mà nạ xa xịa bọt nóng chế bất tích bị khó xong mình chê mê nè, tụ bây giờ rụp nâng rụp mê nè mất mên. Vẫn tay đọc bê là chất để cọt đã, cọt chê dùm bùa lục xong mỏ. Phê tư bà thạ,
à vậy để cọt khơi nó cứ cứ cá niệm mất ở bom ấy đấy. Bọn ta đó là bị cọt chế con mình chế mi rồi này, bởi cọt đang thầm mi ở cọt chế đấy. Cái nhé này sắp toàn này. À mi nó niệm mất phơi lục sáng. Từ chập trời tụ đau là hết à nhẹ nhảy phơi mấy ôi ta kêu ở trẻ thà từ. Đáp về nẹt để mơ khơi nó nè để mơ khơi nó có chơi một chơi sao mà nặng sạc hiện bột sao mà nặng thằng ngao mình xong na một phơ một pơ thọc tiệp ấy ấy này dân đất có ban chơi mệt thì có chơi đau từ lơ và sằng báp lẽ nó độ bên nóng nhé nâng trang bán và put lục trung đọc sai bài nhà hà nó đập bay ở cây chụp vô cho lõm nó mình men bước khai kỳ thái để khai nẹ chê nẹ bảo mạt nâng anh thật lẹn rỗ nô nâng à rương mùi tiết đôi chì anh ít để thma đọc sài mình oi miên ca bảo mạt nâng mến khai ca bảo mạt đi cứ khai nẹ bảo mạt nâng việc bạc chè nông nền chẳng á đạp ấy toàn và nè bà mát bà mến tên đó với khám nhìn ấy mà bà bò lấy tê thầm à nâu tờ thầm à nâng bên xong mọi nè đầy vô tờ bà hóa nâng à nất bụ quạt hòn có mọi quạt vô lửa lõm á nè dường xài bà thô tờ hào ấy ôi miên chật mê tàn đi tớ à, đôi chìa ca đẹp bà ông tờ bà rò bút bò đi sạc nâu sọc nông prây mùi nâng à đại sa mà đây tôi mua hà thà về nè về xây tài sản nưng lục tục cung nâng nâng bay khai lục bị chuồn bầm bầm chăn nằm đào về bay khai nưng lục ăn miên bồ thô ấy cháo nè miên là sục hà hào thạ tục hà mất chật thạ à sục hà hào thạ sục xây so sợ kho ra tới ấy hoa sợ ao thò từ sự khai họ thả nâng bị theo xu mà nhôm bàn dịch đấy sọc rồi có dịch đấy sọc cho miền đỏ nẹ chẳng hạn á hay tục khai mất chật thả ở ruồi phật tục bên nông nay lộ nâng bị ruồi nè về để về nhà cho đào về sợi bột đại chỉ ôp chia nâng từ hay dừng phá bịa sầm ánh thật từ mơ lô từ lên lô cái giống đó trình và xa hay promo của liên của tư ở kẹt sao vậy thum thum của tư lư là bay từ xa mà đấy nâu từ nông sọc nông prey mà này ai nhúng nức lực lô bu nên tô cho trình từ nông prey bạn để bạt thua tại ai nhúng rồi tư tư bò đi sát ú chỉ đẹp là khơi kẻ xa vẻ thông thông từ nâng ấy thọ xong rập bòn rập mờ non từ đầu bậc kiền những hành thấy về giúp niệm môn bậc thề ra thông thông sầm đại thọ niệm môn bệ sợi bớt tầm mong đầu bệ sợi bớt ao xa mà này tốt đúng lang sầm đại như thế chẳng tức của thoại cùng bộ bậc chía làng dùm đành bật thua bò rì sạt nâng bật cài mong tế lộn chà cô nên ni lục ấn bên chạy tế ra mà này nó chạy tế bay kháng chạy thập bì khlìa nâng ấy ấy chẳng tức sẽ rời bốt lục của xu mà nếu xa mà này ta bay kháng nâng nẹ nè dây tế bì khlìa nâng mên rứ cả nàng lộn chà tế bần nâng mên à, chẳng nè anh bình dồn bịa pi clear năng mới tao miền này dạng mệt lúc bình dồn tập bịa pi clear năng á mà giúp tôi phử này lúc bình dồn mà giúp tôi phử mỏ giúp tôi phử sọc hà hò thẹn năng dễ bị sọc để bắt chạ tố cứ sầm đau đau cao chầm ran của sao là hô tự đào sầm rạch mẹ phò đó hay đào tục hà một chữ thay ở ruột phật tục nó cứ ruột phật tục nó không sang xa rồi vọt tầm mong mẹ tầm nào từ căn sọc xua ấy thế mẹ này cứ tầm nào lẹ cái lẹ thế à tục hà một chữ thay nó cứ ruột lẹ bị toàn là hai nó mẹ rương trong bàn sọc là mạch nó thế
rồi lúc chụp ra hòn xem mình đây nữa đôi chấm bò để sát nó tôi chụp bay chụp pi cầm lúc thôi trâu sóc bên đây tôi chụp bay chụp pi cầm mũi thì chưa đẹp lắm cô này anh này xôm xa mặt đây tôi anh này che này che tú nhập nhập bên này che này che sợ ba ấy chết nó ban sẽ đáp vừa thua vấn đề mà không rất khăng mong lột này mà nấu bay khai anh chôn chinh hóa là ngay ờ đài là vậy thua ai ai sẽ đáp vậy tập đi clear hay tam bứt che mà còn nô hay ăn bùm giấy khăng mong nè bút bút ông tự đái mình men pru nè chỉ đẹp là đấy nè bọn khai nè khăng nó thẹn rộn này bọn nơi người vọt nó thế bọn bọn mà mơ thấy ó bò đi sạp tiền lại khăng bật tu chỉ môi nâng bè khay nè sọp hạ đô chỉ bật lại lên chỉ môi nâng phơn rồi có chỉ môi nâng phu hạ xê rập bự chẳng hạn bao tật hà cuột mình tự tế nè tiền lại nó nâng khôi bây giờ đã tràn tự nâng men khai kế khăng xa mà này tế men khai kế mình rob an xa mà này tế cứ tự ăn nụ cướp nẹt từng nụ khai biệt thẹn nụ rũ rũ cả khăng chỉ mũi nắng bẹ à là hòn đúng không ạ như thế là ngày dạng nào mấy tham qua đây lư kinh gì ấy chẳng tới tham cần à chẳng ao nẹt để vô tụ bậc cao tiền lại nắng anh đặt bộ quát cầm ao bộ quát bắp bộ dương sai thối chẳng ao quát chấm ran của sao chẳng ao quát vô đăng mẹ nè nên ngày chăng rủ ven bây giờ thì tới giờ tập xài nâng bật tham bằng cả group miền group bật song mình chụp phô thể group tham à đấy group bật tham ở cả thức ông na lục kru ông na cả đôi group để miền cái mờ tràn nâng cứ cua từ miền admin ở tràn tích đầm bay chui mờ khnề bật tu chỉ nong cả ở đây thay dương chọn là về như chăng tới miền admin tràn khnề tích sân học chui remove chào là rụp để mình là lỏ nâng hai chị bị xét dừng để xa đầm lại ôi mà chà và lật tập hòl chẳng nhớ chẳng đối thàn nẹ xùm đai nâng tụi bây dừng vô rụp vô ấy tụi đã cập bệnh mến phơ dân ná ôi đăng thà rụp nâng phêng nâng mình mến chưa được bỏ to khuôn bỏ lột tê cứ dừng chỉ cồng nẹ chai thò mà tiên nê nẹ vô mọc xài ta bắn nâng ọt ấy ọt mến bánh hà ấy sao nên chẳng hay rụp hiệp ấy dân cắt tham nào cho nóng chương ấy ở bên xóm tư nâng sẽ cắt đây nếu có nông bật thổ nâng cũng ở đôi nẹp xài rô lôi tam YouTube đó cho rao nó cứ đặt tham nào đặt của họ đặt ôi tờ kê mơ tờ món á nà ô vi vô hơi tham à mơ khôi bê lo chở nà vì muốn là lỡ ôi tờ khơi à chùm nóng chương trình vi vô nó chụp mơ và đói của vi vô bình vi vô hơi nên đi slap hơi nên đi thâu ấy na ô co hay bên đó sẽ đáp miên ấy phẩm anh nó có họ bỏ ra cái nên ấy tham từng bậc thua tiết cứ căn để dân cua của rụp nè sẽ đạp dân sai của rụp nè sẽ đạp đặt chầm nón chân mình ao lơ bây giờ vậy để miên được nóng video nè bên nó có chiếc của son bao giờ này sau phần con khmer âm tạ xong lục gia guru chui bằng hai bị phật bạc phật tịa tông nâng chấp chà cho nâng ca prapra kinh sơ bằng vinh thứ phẩm vô sa thụ o quân ban ao diệp bảo phật chư ca bất na dừng khởi sùng cung dừng ro thằng ai ao tệ chinh đầm na tam đoan vị thầy nâng tham miên rầm thạt đôi dừng nâu lưu mọt mà chú chứ mình mên tha sọc kê mình cửa thả trả cho sao tê vì miền tê vì tịch á
hay cá thay nâu nó ôi ta nâu lớp lâu nưng dây rôm tóc phía và nia chăm sạp lỗ hốt ôi ta nâu lớp lâu nực hình thật sự đây sạp rồi bỏ anh nưng tại mũi vị nực tì bần nọ ôi ta nâu lớp lâu nó sống dương phụ khơi tầm nơi này cá bạc bò nưng chẳng bầm kế dương bầm dương và kế kế bà dương nưng rút sắt đặc kinh kinh khnề được được bạc bề dục chẳng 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 bình nhẹ khnề chẳng bị chào khnề nè ưu tiên họ được mà lư ta công lan mà nè còn vậy bạc bề dục đầm bay ở lan nó bị chia ngay bị dân tích tu bị chừng ấy bạc tôi đã lâu ra đạo bị hồng lô tôi còn thì tôi còn nghĩa hãy chăm bọt một mình má chẳng coi cái đâu anh ấy bị chia côn nắng chăng này ấy cho bọn lâu tao bị trộn lại cái lô mà mình tao bị prau cả đào thằng nào lắm ấy anh đang sợ là mình mấy em cao bị chật lỏ cứ chỉ cật chật trong kênh chẳng nên trong miền priệp lời kê ấy chẳng sợ là rừng cổ thân ạ mà đoàn bị đoàn bay đoàn với mình ấy bên tay bờ dù tớ ấy mình sẽ vâng cái đó ở tầm miền chơi tầm nào mình lọ chẳng sẽ tờ rương mình lọ tới cùng cùng ấy cùng lên ấy là bài nắng mình lọ tới hơi ca bẹ cà vạt bẹ ấy nắng cùng bẹ con tài rương khai bồ ly cùng bẹ con tài khai bồ ly á tập bẹ tới với sự vật tập hiệp mai có sau sẽ đại được ôn ở ban bẹ mộ cột phải hai tầm một lệt nữa chứ tham ở đá bẹ mai tới với còn một chút mai cột bẹ tới hồ nó muộn nữa bên là lư tha hộ bay chết nưng chết bẹ nưng chẳng cái bằng hay mình chỉ mô tô luôn ấy lột tung bị khỏi kê tàu nữa và hai mà plate nè chẳng việc khó chú bắp chả ra cho đây à, có sao lụi bà tam toàn máu bọc chóm mà bây ọt miền mụn nâng là mọn nè còn nơi plâu chết lịch buôn nâng anh bà plâu chết lịch buôn plâu phong spư chẳng bàn tha với tôi tập đạo âm bị dâng tầng ọc nia và dâng chăm ôi ách hạ rì dạ cạt lăng ôi về dâng mạch nó về mà chứ ấy miền nè su dự bò mau tha thầu phật đăng thầu ấy nè bọc nè ấy nè mà xong mình cho rùm tới rừng và đăng rừng ấy nó tại Krom Krusa kết dạng ná chỉ ca xâm rạch chất bọc Krom Krusa toàn mà mình lục đáy tới rừng nâng vâng tại bởi xâm rạch mà toàn nâng mà thầm đăng và đăng vô ấy đăng và đăng vô ấy tụi bây dựng và đăng bàn máu dạng chán chọp tốt bởi một toàn khó chí bạp chọp cục chọp cho bạ tớ rồi có vô lôi vô cả tới hay bờ mà hàng tiệt nó cò đài tới việc từ thơ ba bạc kia mà hàng tiệt đường này là o chieng nâng sầm rập má miên tới dương bằng răng chụp bắp từng o kia tới về mình ai chập cọt nâng mình nẹt tới chụp bắp trà cho nó từ chỉ là o đó đấy bằng răng tăng bì Karin vô bàn bạc bò cô tam thma đăng máu bàn bạc bò khla ở sâu bàn riêng ấy tràn bình linh là o tới đào về đào về lìa có bàn chân từ vượt lọ miền chân nâng sơ từ cửu thạ vào cửu thạ ở cửu thạ nơi này tới cửu thạ dương nâng mình nâng để nâu lơ đòn plâu hay thma cứ từ đó sọc mát mà anh mới khai covid ấy mà nên thma khai từ đường trả cho nâng mỏ đường trà cho nó cứ thế này chờ anh chuyên kế sọc đường chẳng bàn tham từ Japan từ Japan
Japan chui đầy tràn hay đập về mà su su tha ta tha lên lư tí đây nó lư ta miền rom phay khai vậy đấy và tịch tịch lưu tình chuỗi đầy tịch tịch lưu từ bạn đầy ấy chẳng bạn chân chơi chụp phần mình đã cất xào cứ tha thơm mấy chi hâu mà chụp té à, chụp té thì hỏi đừng thơm mấy vấn đề cất lọp đừng sọc mày dừng cất thay vấn đề bởi dừng sẽ thay tệ vì mình chân em tâu mình chân em slap mình đo cho ra cho sọc khmer còn dây chân ở dân khmer kia tôi theo dù dù kinh chui đây mà đo slap mà rồi nẹ chân tao phần đó kia thì dây tha buộc sở rộp tới mình mà cổ thân ạ cho ra cho nó sọc khmer đấy mà chụp dây đường đằng đó vì khmer kia dừng vì chân men một mai phơi tầm nào bị bô sát từ nôm pin bô sát đang mình nghe tha men lực na đây mình khơi mà nó chôm chôm mà ai tầm mà chôm chôm nó cứ rừng nắng ngày mình rừng ai tê anh chạy thằng nào sọc mai dưỡng cho ra là về ớt mà ở đây đổi tha ưu tiên họ tha anh ấy thằng nào chẳng á nào chẳng hay ấy lâu để làng từ thằng nào lắm bị chào chạy làng chạy ấy lán tam bết lán để kỳ lớn về miền là sinh hồng ca bạc lươn chẳng á nó lâu bị trống hay đại dương à lâu lâu bay nè dương làng tới đây bị chào làng bị tre làng bị ấy tàu giống mô tô được có con không chỉ làng bớt ở khăn đó vút tứ lô trong đo cả đảo thân nọ bạn này là anh kia cơ bông tần lươn nó tục ấy chó nâng nâng vị trí bánh hà đập bê cơ rô thân nạ tâu vừa bỏ bạc bật tâu vì từng ọt thật kia tại rương bà ôn đi là anh khóc thông ngôn là anh khóc thông ngôn lưu thay qua sẽ đâm đi ấy chỉ nó khang nó tụi bọc bị còi mà tầm hưng năng lư đấy mà lư đó lư tha và sẽ đam mền và cho bé nhé và sẽ đam mấy còn đâu cái bài chạm plau nó và nói chẳng vậy tu tư tự tiết tha bằng hai bên mình sầm rạp tại ôn lực thi tê bằng hai dương tầng o tại cái này nè dương châu rùm tầng o cái này bò khám yên tục bài bọn xung phía tê và đà nà krau phí ca để dân vô chất tục đạ rừng chú bạp trả cho tê cùng thầm hát ha cổ rốc chú bạp trả cho tục luôn dân chìa lùm nô lọ mà nẹ ta cùng khách bởi lì cùng khách bởi lì ấy cùng khoản tháo phương cả lại nâng miên bởi lì ọt hiền tàu chỉ viên bởi lì tình đi vinh tình đô vinh bà khó mấy có khó tàu cùng chăng ấy thà bởi lì cái miên tu nà tì bó kế bởi dân miên tu nà tì cổ rốc chú bạp dân nâng à môn nâng dân chào kê thả kê nâng phục ở lùi rồi có dân mạch nâng bởi dân kịch vì chế báp mình thấy dân phục ở lùi đại chẳng hãy ban dịa thamá nâu sọc máy cao nhôm pro nâu bà group stop tầng ọ kê khơi stop của họ mới nâu tư tạ đo stop của họ mới thamá ở nhôm chụp nhôm chụp nè khá nâu khăn lan thẳng chốt kê tư để rương bỏ kê hướng bỏ dường, dường bắt đầu bị dường tại dân chụp mũi à khỏi bị chụp đài à nè, tại dân chụp mũi khẳng cao chụp đài à nóm cái này có rút tử ọt bởi lý cái đài, dân có rút chỉ bạp đối dân có rút bà dân miên sức sẽ đầy tha ôi nè ọt có rút chỉ bạp nè, hay tại dân ọt có rút chỉ bạp
cần là chỉ bắp trở ra cho thần tích phần nâng nâng dân mình xong cua dân tụt tè điên kê tê mình xong ấy. Mình xong tụt tè tiêu rất tha vị ba mình xong tụt tè điên của ly phụ dân chỉ bắp thần tích dân riêng ta dân tụt bạc bó dân riêng ta dân riêng chỉ bắp trở ra cho nâng có chỉ bắp đè hợp lý có rút chỉ bắp ấy ấy là nâng hướng bó kê mình có rút hướng kê phô có lối phân là dân có riêng chỉ bắp đè bây dân tụt bạc bó dân riêng bạc bó có riêng chỉ bắp đè nâng dân sơ riêng chỉ bắp chân nẹ can ca sọc tế có riêng chỉ bắp dân có miên chỉ bắp bò dân này nâng tụi chỉ bắp bạc bò và lý kê miên chỉ bắp hạ nẹ bạc khó dương miền chế bắp con ông cả bao ở trừ cái nhé mà nè thưa mà cứ tha trâu cho ruộng chấm này từng ở cái này vợ từng ở cái này bắt đầu bắt riêng con khmer bắt riêng ấy tụi đôi đôi lâu sau này bạn thưa mà đào cho ra mà đăng thà vị trí cao bật hai việt trâu bắt đầu đòi bỏ quan rất thà bị ba cục cồn chế bắp nắng việt tàu môn vị trí chôn chẳng ai và nói dân có mà nước mà nẹ không năng đài thả chân cho dân chỉ mà nước mà nẹ nó không năng đài dân cây mình có rút dân có rút tức nè mình có rút dân có rút tức nâng bờ dân chỉ mà nước là ồ chứ cùng ba kích bà lý ấy có mày hay bẹ mụn nâng cùng tôi là khơi bà lý bàn bẹ sở nôm phô không chăng ấy các ba liên tế mình các ba liên nà tế các ba luôn dương ta các ba luôn dương sạch đôi pha trên đằng quay kết cha này nó việc ba thế phần và chay về trắng hay mà tham bờ nó còn bẹ muộn ngày nông các ba nó mình đo thân năng thế tại ở bàn bẹ muộn thế nhé sờ rộng máu nó so ạ có so bị bạ bỏ cọt tật đai cả làng nè phù đo đong cọt bẹ mà đong nó cọt bẹ nắng chiều tia hoi men bali tam chạm ương dương để thấy tập về men khổ thân hạ chân tấp men bali một bài cơ ba chân nuôi dương thì dương dương luôn này chân bên thay dương phải giặt lo cùng cổ rục chữ ba pru khai bali ở đây chân bàn priệp thiệp màu nâu không sel bọn men sực hạ bọt chỉ bọt bảnh nhạt nè bảnh nhạt khá mình chóng có trâu để cổ rục đây nâng xung mẹp mà nước vào bạn giấy thế mà nước bạn giấy mà bọn đã bà nhạt nâng bà mà nước xung nọc giấy khá nha ọt miên bọt bà nhạt thế chẳng bán nâu bê đài lê bà xa mà xa mà bột bọn tập tài trả đấng ọt miên vì nây bà nhạt này bọt bà nhạt bà chìa nà anh phơi chơi kho nà anh phơi chơi mẩn trâu nà anh phơi chơi nông miên tô bà bốt ọt đạn phù mà nước tập bồn nè nhôm đã đi học camera mới thôi không mới plek bẹ muộn trâu ấy và hướng rương rau sạt tờ trâu tam hai đúng không bạn miền khâu hai đây dân ban đang coi và săn bá và đang cục giáng với cả mọi miền bị chạy cục còn bảo vệ mà trong giới thái chế bám nắng cái bậc cao thưa ấy thập bậc cao sầm mà nước bạn giới khné tê bờ mà nước sầm động giới khné cái bạch bậc cao tê chế bám nông đôi đôi sau này đã bộ phật bảo ông tập tại tra đằng tập bổn miền biên nè miền biên này thanh này bị khọt thấu thưa anh che bị khọt thấu thưa anh cho bị thưa anh che trâu tô thưa anh che nông viên mình trâu bị khọt che cho nó ăn miếng này rùa nè đài bù tập bổn nó cứ sát tận nè sau về cha sát ta sau về cha sát ta, đập về chân tư ăn mấy mình này, đọc rồi mau bàn bên lục, bập bập khò mùi nung bao lú bao tê bả đa của bao này, chẳng á, bàn chập đam miên vị này nè, đứt sál nhăng, chẳng sál nâng sực hạ bọt, dân bàn dân chạy mình đánh sál nâng sực hạ bọt. Sự khá bọt nó cứ chỉ ở vấy để trao riêng
riêng thơ riêng bậc bậc tại bậc cao chỉ chết tận nhà sơn mong bãi riêng này ưu tiên họ thà bởi dân miền cái đây miền ta hỡi nè miền cái đây miền ta mình trong sầm lạp sạt khơi sạt che hẳn đất đấy bách tư ra xa sơn pa na thì pa thì bách thì pa na thì bạn nó cứ chưa sực hạ bất đại từ lớn là ná đây chỉ thầm mà đa nó trong sầm lạp kì trong một plan chỉ vật kì chẳng á có vấn đề bệnh không chết nè nâng miền miền ta sập sạch tội sạch thông ọt sầm lạp ấy che cất che bị cha rồi na trong cái kỳ ruột chẳng á bà chứ bà tự đó tha pa na te pa ta nó tìm bà chứ phụ ấy phụ về ở miền hai đại thầu ấy quạt sầm lạp hơn phụ sáng sáng hàm sầm lạp ấy cho bà con đại miền che tận á sầm lạp hơn năng từ tha pa na từ ấy tiếp mấy cơ bản ở pa nha ấy thì họ sáng tí pì chỉ thăm mặt đá để con miền bông non là o mình đã chọn lui trop sầm bát kinh bảo vang trop sầm bát nè na thế ruột tam sa ma a chi vẹt ruột trop đồ sầm bát bỏ quạt năng phần năng chất quạt năng miên là sụp hiệp sụn đó miên sật sa ma a chi vẹt năng nó không chỉ vật bỏ quạt năng chẳng sao năng cao đấy bờ sao cao đấy bài tôi đã xa sực hạ bọt đấy mà nhỉ phù đã xa sực hạ bọt năng phải giỏi đầm bậy cao sao chẳng bờ sao năng về miên sẹo bái bài tôi đã xa sực hạ bọt đấy bài tê miễn chăm ba chữ ấy mới đôi bằng giờ vừa kỳ từ bốn sầm rạch bảy là hòn ở nắng miền ba là xa giờ khá bọt nam mới ở huyện miền vẫn nắng miền tây phù sa với cả lăng pinh và tây bò lộn sa với cả lăng phật tây bò lộn nắng cả lăng pinh món sơn đan là o nắng với cả lăng pinh chẳng món chăm ba tôi tha anh trâu riêng tha mình xong lập anh trâu riêng tha mình lui chăm ba chăng ấy tiết với chật với xa thầy rương của họ ấy đứng mình tàu hạt hạ anh tàu vi chạy của họ ấy tiết bao lùm đại miền bùm non trong của họ là kề bò đại miền bùm non trong của họ là nè bò cái nhớ tu sân lắm mà nữ họ ngay năm nay tôi can sạc hạ bót tay cho lòng thật luôn này tôi can sân là ngay nữa can ta sạc hạ bót riêng ta sạc hạ bót nâng bần đây cho lòng thật luôn anh sân là tôi sẽ mà tiền bị lốt tam bất sẽ mà tiền sạc hạ bót thế vô tờ sạc hạ bọt vô tờ mê riêng này phần mê riêng nó đang bàn vô lọt bọn hả à, sao mên tên nó bị ọt ca sao mên tên nó bị ọt ca phù sao chỉ côn là thua mên chỉ bạp ấy côn là thua sao lắng chỉ côn là thua phóc mò bị khăn ông nâng chẳng phần thà đó mà nữ về bà bạn dây khnề pế thầu đã bọt bẩn nhạt thầu riêng chen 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 bên riêng trong khói ở cả cồn ở thua sờ lắm bọt sực hạ bọt nâng chào tới gần lên ấy đại phù la tập phò bọt sờ miền ấy à đã xa mình sầm lắm đâm bay ở cả mệt ta à trong khói bảo viên đâm bay ở cả mệt ta à đã xa mình lui trop sầm bát kia sực hạ bọt tí biết đâm bay ấy thay đâm bay ở mình nó chơi ru đôi sa ma a chi vẽ ta mình đâm bay sấy đâm bay ở chơi ru đôi sa ma a chi vẽ hãy cho ra sao sao bắt đi bay mình bật được khâu không côn bật quân nẹt đất tây nưng sao hai small môi kê ai nưng đầm bay ấy ra sao nưng bắt đầm bay ấy thay ra sao đầm bay ở miền sạt tây là san tàu sa ở miền núi nưng miền responsibility miền ca tụt tua khâu trâu không côn bật quân luôn ai nè mình che tụt đẹp đặt côn bật quân nẹt đất tây ở che tây o thành côn bật quân luôn ai nưng bật quân luôn ai bật đây luôn ai bật nưng chẳng á ơi bản năng hay bầu dương bị smart thoáng năng khné hay ruột nâu khné bàn chân ấy chạm bạch tơ ca mê sơ mi cha cha ra sai tiết vậy nhé chẳng hay bàn dương khơi tha nẹt sầm ra kia ra giờ bọc cua đời chờ ăn khám đau tơ tha pa na te pa ta tận nia tiên nia say na này thế khám phong phật xẻ xong chùa bọc bốt dây tóc sập tạ quân là thô sáu với phò chính che cất che bị cha na ư anh thơ năng khó sợ nó khá cái bông tui trầy dân cần mở đôi priền ở đây dễ nè đôi priền ở đây dễ cái bông là tui trầy và ông dễ thô đó bồ ruột bế trâu chom cái lấy bỏ sự tui chào chim rạch côn ở thô bế nắng chân phò côn ở thô bị khăn ông máu mình bạch thà đi sao lắm bạch thà không nè đây là o nắng về phò trên mau tầm mọn nắng chẳng chẳng phần nắng chết đau mà hay phần thà mình ai ớt sạc hạ bọt ấy để sao mà nuôi giống vì miền
ស្ថានខុសគ្នាប្រភេទខុសគ្នាມັນអាចនិយាយទៅរឿងល្អហើយស្ដាប់បានឈប់ធ្វើអាក្រក់អីនោះក៏ក៏ទេដែរມັນມັນអាចជាវាខុសគ្នាអញ្ចឹងបានត្រូវមានសិក្ខាបទដូចជាច្បាប់សិក្ខាបទហ្នឹងគឺជាច្បាប់ជួនកាលអ្នកខ្លះតែມັນមានបទបញ្ញត្តិມັນមានអីជាងាយចងាយជាងាយវាកើតអាសវៈកលិណវាកើតច្រើនឡើងច្រើនឡើងអញ្ចឹងបានសិក្ខាបទហ្នឹងដូចសេះអញ្ចឹងណាដូចសេះហ្នឹងវាមិនតន់ថ្នឹកសិក្ខាបទហ្នឹងដូចអញ្ចឹងដ
YouTube về thân nặc đó thân nặc tới cái đó hạt sai chỉnh tô về chơi nhè sai chỉnh tô với mày cái chọn chỉ một với chọn nông nào chỉ tô đón coi bị một chạy về tầm tới còn mọi việc nghĩa tuần này tuần đó ở việc trăng lâu tầm một vấn đề đặc biệt tầm YouTube về thân nặc tới cái đó hạt năng chính cố nó với miền sài phía nghĩa cho làng chẳng hạn vẫn đa trăng được cái này à phía đa trăng vật hạt là o hai nó đôi mà nơi miền sài là o hai bạch đã sắc hà bọt vì mục tì tê bạch đã chứ bạp vì mục tì tê mạch tê tua chứ bạp tua ham nắng cứ được sai cho tô chân của mọi việc nghĩa chân được bơ cô đang bị đá trói cái đoạn nắng chân nhé nâng đôi cái mình sẽ rộng đây chân quật cán mốc quật chê chứ bạp mong chê chứ bạp khơi nhẹ môn á vừa tùa mình nhẹ môn nó tùm lọp ở khơi nhẹ lâu đôi đức mùi thma nè đòm nè cất miền đại từ châu lên chả là sả là chả bắp nè ở đấy lư ta mà đai dây lư ta chị đôn dây lư ta anh dây bê đường à lâu cái ham mình ao chi mẹ lư vừa chơi ta lư được nghệ mình đấy hả tăng vì quarantine mau đường chừng covid đọc bầm buồn nắng lan tôi mới cái ao chi bàn tại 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 pi nẹt thế pi nẹt thế kêu family tiệt kêu xa hay mua chi mốc mua chi cào ấy hay cất chăm phần nó cất chăm cọt ban tay lên chỉ bám nát thế phần nó cất khơi rơi rơi khơi rơi rơi cất chăm à lúc cái ba cái ở chi bàn màn ấy chân tàu chụp chung cái ấy bàn chân tàu ở thiền tàu mà đại thả ở tàu thế ôn ở tàu ở chỉ bàn ấy phần nó phải lịch hạ không cất chăm bạn ạ nhé chạm bạn vì muốn ắt ở từ chỉ mối dùng của toàn đăng mà là mai ắt sờ lạnh vấn đề về du thân đặc đó cần đăng thở ở những cái hàm mà lâu những cái hàm cho người nhắn cất chạm trong buổi tối là dương chung vinh luôn dương từng ở khnền đăng chi mà đai ở bụng đăng đai và đam côn rồi đôi lọp lư cha cha lâu đăng chân ắt côn trên thân nam mà nào rồi một liềm bạp tới bạp côn ấy vẽ mũi tới côn cà phê cà ba cho luôn chân từng o khnề tôi nè từng o khnề nó nghe đây và đam côn ở miền sơn tây phù bịa mai bịa âu nó chuyên cá với miền ở tây pol chiêng và lê thiệt và lê nó cần là chạm vô lời phần là bịa âu bịa mai với chính thức với miền mà nôn chia tận nè miền cho luôn từng o khnề từ và cho luôn chui sùng cung dương từng o khnề thả sùng cung dương thả chân tâu miền sùng cung bao nè thế thả sùng cung dương dương chui nẹn tịch tâu của dương có ruộng nồng đằng đài nàng phần về giáp rừng lục này lục dương nâng bẹ mộ tâm đang làm mạch cái bậc căn đó gồm đang mạch đấy phần là mình bậc căn và nó làm bài đôi khi các bạn loạn sọ con này chỉ một tổ nàng châu rôm nẹn tịnh từ đôi mà một đòn phim cả nâng bị cái nó thui mình tên à ở cái lại chạy sang chạy cái đạn sinh nhà khoai tu sập chứ cần tham phong ở chỗ tu sập còn kẹp bị còi lúc bốc no phone còn chạy mà đôi sầm ram đôi ấy chăng sầm ram đôi ấy chăng còn men đai tơ ri này na còn mơ tận nẹt chung với nè còn mơ tận nẹt chung với nè hay đọc về nẹt chung với nhau đai bỏ sầm ram ấy nhây nháy thật còn nhằm ấy hay nó còn căn cái đập nâu đầy nó còn mình bỏ chó thế ọt khơi bình ọt khơi ọt khơi nhờ cái lãnh cho xong rồi nó còn ọt cho lên chân bàn này tha việc bia sừng cung dương từ bàn chân tầng ọt nâng về miền dương tầng ọt nè phong đài dương tầng ọt nè nâng phong đài này dừng
cùng tục phải để ở Nam mà nãy tha dân cho mà nó sầm khăn nó không sầm công dân năng môi đại tụ bây giờ mấy khốn cả tới chỉ bị chỉ chuẩn mà nãy mấy sốc cả tới tai pi bị chỉ chuẩn cho vai khác có bị chính tới pi bị chỉ chuẩn lâu đó rất mình thấy có chính tới tới bị côn bị chỉ chuẩn bây giờ tụm lọp chia sẩn đan là o chia rất là o bị tẹt tàu sẹp tới à thiệt là ó nó với tôi chia vì nẹt thông màu vinh về để việc sẩn xòm ba là tình ở đây là ó nó ạ vẫn là ó tăng vì nè tất là ó tăng vì khổ xa năng tư nè là ó tăng vì khổ xa là ó tăng vì dân tư phù mê kia bà xa mà xa một nâng cứ thuộc vào đám bị khuôn dân cực gian thuộc vào đám bị khuôn dân hay trong cái prai ấy cả đời cứ thục đau đau bị khôn giờ nên hay đôi nhận nhôm mơ được tham ấy tham có mau bị cả lại mua để bị muốn tham mình che nỉ dây ấy thế che nỉ dây lâu vừa khi mình che ấy đấy phải khẩn trong khẩn khẩn lại khơi nè bị khi mình mau ở từng che nỉ dây ở từ cái sợi lót tích mà thiên nỉ dây vừa cái này chỉ mỗi côn nẹp xám hiên lên mỗi cái xám mà em xa khai tới tiếp xa tạm sọc xám ấy ở đây khơi đặt côn chân côn ấy hiên lên nhé đối thao vừa ở rương vừa mình đo cái đây còn tới chơi tầm miên là cầm nết với chỉ miên thà mình nước mình thẹn mau bị lơ mây đi hơi mình nước có không bị nát các bà bay đầy vào mùi đây ở trong bàn miền cầm đất ấy này dây ở kia sẽ đạp bán miền tôi cầm mồ kê một sẽ đạp ấy ở đây khó hay khăn kê mình sẽ đạp dương khăn kê mình tam dương khó tiệt ở trừ đâm bay ở bìa sầm đầy dương nâng về miền bị giàu sầm rạp nè đất tây chẳng miền tôi biêu nè đất tây muốn nè biêu luôn ai muốn mình biết nè đất tây môn này biết luôn ai môn môn năng mình tô kê tha kê mình sẽ đạp dơ năng tây dương bàn bình nịch đấy tha tờ cả bắt đầu cầm nịch bao dơ năng tôi biết là o cục còn ở kê tự tu bàn nó năng một phái đau luôn ai mình mơ luôn ai sần năng à mơ luôn dương sần đã chân tới ăn ăn bắt đầu nè khang cầu mơ chấm nói khoác khai khuôn anh vậy đức mai thai chẳng phải chia chân cả đời sắp tầm miên tu nè tì khăm miên anh em nè khăm miên tu nè tì không lâu nè thai chẳng cho khăm miên anh em nè khăm miên tu nè tì khăm miên anh em nè đai mình miên chỉ bắp trâu cổ rồi trâu miên chia bốc miên tu nè tì chia bốc chia bốc buồn miên tu nè tì chia bốc buồn chị con có miên tu nè tì chị con chị bong chị phaôn có miên tu nè tì nè tam sầm nôm po là bò nè lợn lang khát tha pin đi pin tư ngày nâng đời xa thàm nâng về miên bảy hà kru xa chân thàm cất chân cha sầm nua chầm tràn chầm sa bà đà cầu cha gì tiệt tiệt chân này dây trong cầu nè chỉ sa ra sầm khăn đấy để nè từng ngọc nè cô yul nó không mang cô là sâu trong chấm đoạn mùi đại bệ bà rộng một cựu bà ông trả thà nhiệt tệ sang cơ hồ ca sang cựu chết nhiệt cứ chìm mang cô đã ọt đầm ca sang cựu nhiệt chìm mang cô đã ọt đầm chẳng bị thành nhiệt miền pì nhiệt sạch hiếm là nhiệt chặt nè, nhiệt sạch hiếm chỉ xa lộ hạt chỉ xa là hạt chọc sai chỉ bong phôn bậc cao
chỉ đồn môi chỉ tuột môi giờ đúng bẩm pel sẩn đàn nó về hô pi chỉ luột chỉ lia tiệt nơi ta chỉ nhiệt nè chỉ mang cô đỏ đom nắng nhiệt xa là hạt môi tiết nhiệt chặt nếu con ông có tất cả những cái bọn ông tra tha vi xa xa bạ ra má nhiệt tẩy vi xa xa bạ ra má nhiệt tẩy nâng bạ tha nhiệt miền sức đầy sạch sạch lưng chi lùm o miền này tha miền sạch đầy sạch sạch lưng chi rương bị xe bà tam bà lấy tha miền sạch đầy sạch sạch lưng chi giang cài lên dây xùm ruôn đây ở bán nâng cứ thần lẹ cần nạ bị xe rồi bỏ nhiệt tôi là tới sạch sạch ba mình sạch sạch mình nhiệt nâng ạ thật thay lúc bà dồn cho bà chẳng á bề phật đề cá và ông tra tận tế chế tha vi sa sắc bạ ra ma nhiệt tây lệ cận nạp bị say rồi bỏ nhiệt nâng cứ ca sanh nào miền ca sanh nào nâng kiệt đường cài lên hay à được tha lục bây giờ to từ tiệt tha tụ bay chia ở bục nâng côn à được tha lục bây giờ chẳng được tha tụ bay chia ở bục nâng côn bằng cá có bản tay bà khmien sẽ cái đấy là sản tế cứ chỉ nhận đặt tệ nếu bệnh gì bị nhiệt chất á cứ chỉ nhận đặt tệ mình men xa là hết sao mình men chọp sạch chiêm sao bản tay bà men sẽ cái đấy là sản nào cứ chỉ nhiệt dạng bật bật cọt cha nam ở từng ngọc nơi cha nam ở bây giờ vô sự cái đây nâng á hà lâu dân dễ tại riêng rừng sao là hết bà sân chỉ dân sừng cua nhiệt chân cụm toàn chỗ đo ca sừng cua dân dây bị ca sân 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 pro vì tôi là miền ca sân sân ban bị chiến từ ca sừng cua tôi đang đợi ôn lịch thi cho mùi tham ăn chẳng khơi phlem thơm à cơ văn cơ tàn phlem đời xa từ rừng sạch sạch nè chứ bọn phụ ôn đợt tây chẳng ai tiết chư mệt đây chư chui đây tại ôi khăn chẳng ở trên dây tròn phụ ấy bố việc khóa sạch đây sạch sạch nên mình lùm yên mình ấy ớt mình hướng lùm yên ấy sạch nghiệp xem xem tiến thằng tham mình đại ban tiệt tôm đại ban dây cái này để phần lưu trước mà nó chui chẳng chui chỉ thạm bị ca chui ấy chẳng mình ban ơi là nát đăng thế vừa chỉ sạch nhiệt nó tự chui chẳng ơi đã đăng vấn đề nhận nhôm mà khởi phai nhé xem rạp ôn được thế mà bậc cả phlem mình thầm tập cả phlem thế à chặt năng vi tơ điện à thạch khăng à mấy ban tơ chăng làm yên hưởng ấy thập ôn được thi ôi tây thưa má thọ tây khnề khmien ấy tê còn ta chưa mà nu là o bạch đôn là o còn đây ôi ấy thưa má đây ta à ca sát sna lắng à ca sát sna lắng thôi dừng vô chặt tục đại năng khnề chăng à vi chỉ lật phật bật à bật này chẳng bàn dân công bình tốt này tháng kê nâng bị phịch dân hơi kê em chú dân bánh xua thì dân môn bình tốt kê nâng à ta dân bàn phương sự đầy sạch sạch hay ca sạch sạch nâng ca sạch sạch nâng nông bệ ạ đạc thái lô bà chạy thà tăng bị ca xua sọc tốt này kê nâng xa xua sọc tốt dân mê ấy dân mê nâng tăng bị lương chăng làng đại thua ở nhiệt nó bị mẹ relation nó close từ chỉ chết từ chỉ snut nó cứ tha nó bây giờ miền bành hà ấy tay ta luôn ấy nó ở việc bán chỉ chấm này chỉ bong chỉ ôn rob ăn cái này cứ chậm
để không lẽ cái nào sát sao nó mình sát sao đầm bay ban ấy bị kế ở đây ưu tiên họ chẳng bàn tham tập bốn tham bậc ca rừng ôn được thì chứ nó tham trong trong ở bóng ôn trong óc phú mình tích mà này không mà cua xa mà vuông từ cô môi mối men mấy mấy sách nhất tích cho dân kịch cho đôn môi cho tuột môi chớ nè ta mặc sai nó rộp đôi nẹ lời bởi kết mà nẽ không mà nẽ kết thật sai bong phổ ôn chỉ đôn môi chỉ tuột môi đòi chỉ luột ấy tiền cứ thả rọp rồi nè ấy bởi sao dân chọp sạch chiêm chân lưu sạch nhiệt dân khổ thả chân dân kết phim cả tất nhóm nông niêm khổ nhóm chỉ bong nông niêm khổ nhóm bị phổ ôn tất nhóm bàn cú ai thuở ấy khá xâm rạp tại bong phổ ôn khổ nhóm đầy miên tục nè anh nói cái hạt tại bong phổ ôn xa là hạt đầy lõ nó ở bên vô cũng nôm cung cuôn mau tha à rương đại về đấy kìm kịch anh còn kịch kê ấy ấy chăng anh lực lên chứ anh đang cầm đất đã khỏa được cái mà nước chớ nè để kịch cầm đất đang thế kìm kịch anh còn kịch kê cầm đất đã khỏa anh đang cầm đất ọt bờ xa hay chỉ mê riêng chỉ bọt vì sao anh mà phía dìm chứ nè cầm nít chăng chăng luôn ai nha mình tập bọn phụ ôn ấy thầm riêng rồi chứ nè cầm nít cầm nít cung cuốn nâng à cầm nít chăng chăng thầm mà phía dìm thơ hơi sợ bái chất nha nhìn nhỏ riêng thơ chăng mà sợ bái chất sự đây sốc sự đây sợ bái á mình tôi là dân tôi chui nè đại chỉ ti sợ lãnh bên chất bao nhiêu sợ bái nè đây dân mình sợ lãnh dân ai chui ban thì đó anh ông cứ ở cha mình tên được mà thọp làm vậy chẳng được cua xa môi thọp cho bậc căn thoan chân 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 lốt bên đây à miền này bao dương nó về bạn từ trâu mùi kê nằm miền tây khá trong dây rồi kê ta à miền này bao dương về khăng bên đây nó từ rộ cả vô nè chặt luôn này nè thà vì mình men bón này men là o thế nè cái gọi đa sông tàu dương này kì chê dương kì chót bậc căn dương hay thoát vô vô đập bây dương làm sai chặt đó vì muốn tăng cho ta bơ mình xông tố thế mà chỉ vật nâng cùng tham mà chỉ vật nâng á rộp rồi chết mà nói chùm là ai nha chẳng á cùng đông cùng cuốn chẳng không chật vấn đề đọc bê dân đọc đọc hả chật dân chênh hơi á đọc chật dân chênh hơi cứ từ anh đừng khăn hưởng ấy ha luôn anh khăn hưởng ấy kê bởi khó bởi khó hài bởi dân riêng đăng tập bởi canh nè khó nâng dân nó có vừa một lần nè khó nâng vào màu chúng tôi chưa tạo ra vị thi sản sẽ ta ngày mới ở bục cát đang miền chùm lụt sẽ đi trâu bò ôn thay vây đôi bay này mà o nó men men o nằng cây cua thanh này cua thanh ro tụm nốt mạch thắt đầm bay đỏ cùng nôm nong chặt luôn này chênh hương cái kho cái xong tô mình xong tô ở đây hương luôn sạt lộ luôn ngon thế hương chẳng mà mình trâu ca ca xong tô ở bên này trong trong ở chất luôn ấy nó bị đọt trên nhà ca cùng nông công cuôn nắng o thao anh ban phơi bị giỏi như này tiếng đại công cua sa ở tan hết dây hồ thay để vừa cắt yên luôn vừa thọp chót và can thọp ấy dù vậy phải hàm chuyện phải cho nam ấy được nè xong chia sẻ bì cru sáp tỏa phong tha thman yên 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 bạn con dây rương nó chênh mau đời mọt luôn con bán dây phạt má thằng dây phẹp cái kinh dây phẹp mà mình thọp chọt lột thổ lụt bạch chương đọc bền tế nó rồi khơi nhạc xe nhung nhạc vô sao con thấy mình đã bán được xong tô lô tay lô ọt bạc cản rồi một tiết trong thơ tà lon mùi nhôm thơ mà tiết cái này rất sai cùng nồng ọt linh bởi cùng nông cung cốt cái thằng lọp thừa cọ đào anh chẳng anh bắt mà là chui đó là ngọp ngọp đó
cầm nứt nó ăn lo thế cái cây phơi ở cọ mùi dướng chưa cầm nứt ở cọ đo cầm nứt dướng son sắc chưa cầm nứt ở cọ mùi tiệt cái nhé chẳng hay bản pi về đây là bỏ sạt lộ nó ăn ăn đại tệ ăn đại tệ bom pha ôn chẳng đài bờ lớn ta cầm nôm cung cuôn mòn mỏ kết đo pe kro thân nặng đo chỉ vượt hai mân tờ ớt mân tờ ấy nữa thà vì admin ấy mình tha nè cùng phong rong kro năng việt tới chỉ apartment tới ở đây thì dường chỉ bao gồm là phòng miền này tha chỉ riêng chỉ ở cả để ai phơi sực đây là o bàn hái sạp để dường ở phơi khoa thông nè khoa thông nè phụ nè kha đôi tham biến chấm lu ấy tịch tu ấy chấm dường trong ao ấy cái mình vô phụ kia toàn miền khổ thế này ấy nữa chấm bao cái kro a son men ten chỉ pe để tư ca ca phân pe ấy cứ chỉ pe để lọ bấm phớt đại dân phơi sực đại lọ cái lô thầm mà đá với nó ư đã khné đó nè thầm mà đá với nó ư đã khné anh clang anh cho vẫn đã bấm pe kêu mà đòn hời mà bấm thiệt chứ mình nó lọ forget. ภัยยุภัยยุทันวัดខ្ញុំមិនដែរសូមស្វាគមន៍ឯសពក្រុមការប្រគិនសំណួរម្ចាស់គ្រូធ្វើដោយមិនដាច់ដើម្បីឲ្យឃើញខ្លួនឯងហ្នឹងហើយនិយាយតាមធម៌សិនថាមិនឃើញទេតែបើបានតែឃើញតែខ្លួនឯងនឹងឃើញច្រឡំបណ្ដោយពីព្រោះវាអត់ខ្លួន ធម៌ទាំងឡាយជាអនត្តាហ្នឹងហើយបណ្ដាថ្នាក់អាចដឹងដែរថាអ្នកសួរហ្នឹងមិនមែនក្នុងបំណងហ្នឹងទេអាចនឹងសួរថាឲ្យឃើញថាខ្លួនយើងហ្នឹងវាពូកែខាងអីមានចំណងចំណូលចិត្តអីឲ្យពិតប្រកបទិសដៅជីវិតខ្លួនឯងហ្នឹងដើម្បីអីពិតប្រកបអីចឹងណាប្រហែលអាចសួរអញ្ចឹងណាព្រោះមនុស្សយើងវាមិនអាចពូកែគ្រប់រឿងទេ អ្នកខ្លះនឹងមានចំណងចំណូលចិត្តទៅខាងគ្រូបរៀនអ្នកខ្លះទៅមានចំណងចំណូលចិត្តធ្វើជំនួញអ្នកខ្លះមានចំណងចំណូលចិត្តក្នុងការធ្វើជាវិចិត្រករខ្លះទៅចូលចិត្តចូលចិត្តកីឡាអីចឹងទៅណានឹងបើ ធ្វើម៉េចឲ្យដឹងអញ្ចឹងវាមានតែសួរខ្លួនឯងអត់មានសួរអ្នកណាទេអ្ហ្នឹងអត់មានសួរអ្នកណាទេមើលថារបស់ណាដែលខ្លួនយើងពេញចិត្តជាងគេហើយសិក្សាពីវាព្យាយាមធ្វើវាទៅបើនិយាយពីការជោគជ័យក្នុងជីវិតស្អីស្អីគឺពាក់ព័ន្ធនឹងអាឆន្ទៈនឹងដំបងមកពុទ្ធក៏លើកពីអធិបតីធម៌នឹងដាក់មុនគេដែរយើងមើលអាចំណងចំណូលចិត្តយើងអីហើយយើង ជំរុញវាឲ្យកើតទៅជាសេចក្តីព្យាយាមទៅព្យាយាមឲ្យយកចិត្តទុកដាក់សិក្សាឲ្យវាម៉ត់ចត់ពីរឿងហ្នឹងទៅវានឹងទៅជាខ្លួនយើងមួយហើយដូចកន្លែង Express yourself be yourself ហ្នឹងអាកន្លែងហ្នឹងបាច់ចេះច្រើនមុខពេកមានពេលខ្លះយើងចេះច្រើនមុខពេកដល់ចេះច្រើនមុខពេកមិនដឹងច្បាស់អីមួយ ដូចចង់រៀន skill ច្រើនពេកវាមិនដឹងថាខ្លួនឯងធ្វើឲ្យប្រកបណាហ្នឹងហើយដល់ចឹងវាពិបាក express វាពិបាកបញ្ជាក់ពីខ្លួនយើងថាតើខ្លួនយើងជាស្អីឲ្យគេស្គាល់យើងហ្នឹងវាអត់ហ្នឹងហើយហើយប្រើ social media នេះក៏មិនដឹងចង់បង្ហាញពីអីមានពេលខ្លះ តាមអាត្មាគិតមកបង្ហាញលើ social media លើ Facebook មានតែពីរច្រើនទី 1 អួតទី 2 ត្អូញអាចំណុចទី 3 ចែករំលែកចំណេះដឹងអីដូចមិនសូវនេះណាមិនបានថាអញ្ចឹងណាអួតឧទាហរណ៍សប្បាយចិត្តបានញ៉ាំអីបង្ហាញគេទៅបើមានស្នេហាល្អល្អើនស្វីតអីចឹងក៏អួតអារឿងស្វីតហ្នឹងទៅ
đó bài bạn kia của tôi nhớ cái ảnh đó đủ đó anh miền ấy nó không ngả crop khăn mũi để tha dương miền đại cu cái đó dương dương chạy một lấy bắt vì sao tha thứ mấy đâm bay ở việt sweet nó việt sao miền năng tiết à sweet có sweet đó mà ham mấy đứa bên tha bắt vì sao dương mấy đâm bay ở từ đó là cái lạnh sweet nó á bắt dương bắt hai đà sweet miền đây thầm tạ uất nó sweet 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 đồ ở sweet tôi chỉ ai vậy tôi là vinh mình tôi chỉ chu chọt mình nó trên màu màu tiết vì chụp suy tích sát được thòm đọc cho nam hồi thòm thầy cho nam hồi ấy chẳng là phô ca muốn sát được suy tích chẳng nghĩ bây giờ bố ta út hình tội tại vì mình mẹ à cả đàn mũi tha à không phép cho đại cứu nó chạy lại là biệt máy ọt vậy bài thì cho đỡ sweet ấy ấy đôi dương bên ấy cũng uất kê ấy tham tham mà em chịu bốn nè nó à chịu bà phong thì họ thay dương cũng uất rừng dương chăng ngành ấy kì lượt lên kê nè youtuber rồi có nè thưa facebook hồ lôi rồi view trào ấy à nó đường bỏ kê bên thay và dương tham mà đang tôi cũng uất ở rừng hộp chọc ấy à nhẹ nhẹ giờ nói ở thom đó nè ọt phong chỉ chốn nó bùng rơ AC chớn nên là dùng cực chăng phong dùng cáo nó bà hà ngó bà kia bần bần là này ấy bần bần là này ấy chăng mà tăng đừng chăm bạch đấy nên là đoả rương sweet rương ấy nâng đó bà hà anh về tớ mà anh về tớ dân mẹ nát đấy mẹ nâng mán em bùng khổ chất đấy dân bình nhà em khnề bây giờ khnề bông bả chân khnề bông song sa bài chân bông bả chân là ấy nhưng mà hai rừng sweet niệm bông cà tổ ấy mà sweet là hềm là hàm sweet anh nhà nhảy bình nhà nông ấy chân nó ba trẻ kết vấn đề bờ phơ nông cùng nông đây chưa cùng ru để hà thái dương và hai anh là đai bị đường chụp chung bị đường xây xây nắng nông đây chưa cầm ru cua xa là o ấy chẳng ấy dân mình bằng hai những bờ hằng xa ấy thế dân ở miền trong uất rừng sweet đây dân trong bằng hai chưa cầm ru là o chụp chung khnề đòi phê bị ri chụp mũi côn chụp mũi ấy chẳng tới chung khnề miền tây về lia sẹm của xa ấy không nay ở rum chẳng à nó ở đây mà cầm trò mày đây phần đó là trên mà uất tầm mong đấy về ở là o sao Flex safari thật Auschwitz vật vật đôi nâng à nâng à nâng à chân à sụm nua nâng thơm à bỏ ỏi lơ bì bản nâng mình cao đấy bởi như tam mên tên khuôn về ọt mên tự tiết hay đầm bay ở về chỉ vật nó mình sơ miên tục làm bạ tràn và bạ rôn hay rôn nói dương mơ bị phiệp chuyện sơ đây phiệp chuyện sơ đây nơi sừng cung để trời cả chung cá dương hồ luôn dương khơi mến vận tài dương thạc luôn dương tả chân dương vận tài bị phục lúc và đáp là và đô dương đô ở toàn ở quay để là và đô nóng của thân ạ đài ưu tiêu hoa đưa chỉ cha cha mà chùm nuôn mà mình thà cha cha thằng oai cha cha mui chùm nuốt cọt vô à phep để cọt thọc chục chế nó mọc sừng cọt khmer giờ mà lử cọt lược bị cọt thọc bậc cai cọt thọc thơ thông rồi đó thơ professor bị môn mau ấy chẳng tới cọt vô ta mọc bị bắp khmer nhà lâu nữa miền rừng kiên dây mồi bông tập bắt đầu chào nó anh bình che anh bình cho ọt chlát ọt ấy che cho đó cái nom tập xa tập nợp từ cả là anh tinh là bỏ chọn cái áo chọn sân chạy luôn này một cài chạy mình chênh lắm mình đăng đấy chạy mình thay chung cả bắt bị xong pay sam sub channel muốn nó bơm mình vô một para ca lâu ban tiệt tệ mình pay khá bị chụp chơi cả nòng nhớ bị chụp chơi cả nòng tại dương ớt bị vặt luôn dương thế còn vô à phép chụp chơi bị môn nòng nên này ưu tiên hơn là được cầm hôn nhỉ cầm hôn pin môn cầm hôn này cầm hôn Nokia Nokia tu sập vì nó nẹt ảnh dụ tung xa máy đăng này Nokia xem
ấy nó đăng ai cả nó sảm chiêng ấy nó nấu kia là bấy à Motorola à cặp tay hay khỏi mò tiết nấu kia nó cứ thả bộ chuẩn bê tông nó cứ là bay khăng bên tên mỏ để Samsung hay là iPhone ở toàn chế nhá mình phải dụng phay chiếc này cả đăng này nè từng bảo màn cho nam môn này ta chứ ta cứ khuôn anh chụp chế không hôn nâu kìa kì chạp đam chinh touch screen máu thơ thơ ập đăng này vì mình sẽ nhảy dương hay dương tâm môn mình là lia vậy lâu bắt từng chứ mô hồ tình tục thừa nụ sao vào đi môi mình khơi mà cái tàu touch screen nó đó thấy nhé vẫn từ bây giờ thì dây bị phép chụp chế cả nó nâu kia chụp chế chụp chế vẫn là có một dây lâu mày uốn đấy bị lia hay vô sẽ lia hay vô một dây đúng cứ vô bị phép chế sai nhở lớn này chẳng ấy ban tham ăn đâu ta khơi mê kia bộ put bờ riên tha chạy ruộng nương ba chập bàn á ruộng nương ba chập bàn á dân ở lâu nương trắng đó dân bị thôi nhưng bị dân lọp chụp chèn đào tê sna tam rồng bón đầu tê ho ai đó sao mai ba chập bàn cái ai bờ riên tam zoom bán tê ho tha dân chụp chơi ai cái mà ngày tôi tê sinh tam bôn tận này tận nọ từ dây thô tận này tận nọ đó covid cái ham ao chụp chung thế này ý nhom chụp chơi tả trắng nhom bạch prao công dịch tớ có chụp chơi đó cả nó à nắng cả nó phần sự máy covid về mình trắng thế tôi chơi prao zoom về tôi chơi prao pay riêng này trắng tớ à nó về trâu trắng sờ lá có cái đô tôi tam trắng này kêu kêu đây mình chơi prao zoom prao ấy nó chơi hoài bàn bờ riêng cá bầm chân tới với tớ ạ sạc cắm ấy nhé con tái phạp đô ấy mến phạp đô mà diệt mến phạp đô ấy phạp đô tay vì thi tê phạp đô tay vì thi đau đi tay cô đau tờ đáy lì nên ngày rồi cô đau ấy khơi ưu tiên hoa thà à, chỉ nẹ chấm riêng cho môn giờ may covid à, cái mình hay từ chuyện tam cha tam ấy hay pe covid nó bệnh ha sẽ được cách tràn pro kê lên chơi từ chuyện từ rom ấy tiệt chẳng hạn này vấn đề bơ cọt chấm ra hơn à bây giờ cái việc chia bỏ cọt cọt thơ từ tam social media cọt xài tam social media mình nơi ta chấm riêng ta đá nơi ta xa lập bạn ta đá có phần đồ tại vì thế tại phần đó tên là này ta đá anh nhé anh nói mà cực mà nó rô khăn luôn này đây còn tái mình ngọp cho mỗi nâng vị thi chạy cô đau từ đáy còn là con là vị thi thăm mày hay mà nó thôi tới chơi ta mình riêng chùm ra to từ tiên nó cứ chọp cho mỗi nâng ạp hiếp chốt chơi cả lò màu hãy ra xa tái vị thi xa từ đáy nâng vị thi xa từ đáy ọt đi chẳng hay ban chơi nẹ clam change bộ phà men nâng nhà cứu mình là nát đòn nhà cổng sệt rồi nó nhà là cổng sệt à tham ăn nó có bộ sệt đấy bộ ọt đây nó này ngày chấn à Prasama Samput bộ ông bưng riêng năm pi cả chạy ru hôm nay chỉ mồi nâng sấp hơi vẹt thua ba chập bàn nâng tầm khan á hay cả lược ở tiệt họ bìp thiệp rồi bỏ đẹp rồi mà cứ nâng còn lược chìm pua tẻ vẫy đây mình nu ai bị cha na khơi nè ba chập bàn toàn bề đây mình nu ai cất ai bị cha na khơi nè nâng chẳng ban là ca bự yol ca nị dây lực ủ tiệt ho ấy nưng khởi bệ sa ma sam put bọ ông lực nó không sát tham áp đại rub mày nưng khởi lực bị mê lực bị ấy chẳng thế à vậy đây về mình nữa ai đằng ai khởi nưng lực bị đầy tự phơi cho lấy chẳng thế về kha tới từ chụp nè thưa chiềng rọt nưng còn lực Obama bị riêng phơi rót chân tư
tôi chụp nè tôi trai nó còn ở dây pi lủng o sầm mất chân ta nè tôi chụp nè đầm bài nó còn dây pi đầm bài chân ta để biểu thị năng thọ để ai bị cha nà bàn biết là o hay cha cha để thọ chụp chơi cha nó tham chọn giờ tập hai tham ai nó cứ tham mà đòn đấy từ liền tức kinh dây pi cà phập đồ ấy là bọt cái su bị tụng bà ấy làm mà đó bớt tại mày ấy chạy lấy bọt vì sao để ấy chăng tớ chăng mình lại chạy lấy bọt vì sao tớ miền mật phe chun chiet trần mỗi con giấy mà chạm lót cơ tha tiệt tại chục giấy viêm miền asrai tại samat đập hiệp dương đại miền ở lâu nắng ấy tụ bay chỉ dùng thọp chuột chay nó không bật tay bỏ dưng tụi họ thay dùng thọp chuột chay này ấy mũi nó không bật tay bỏ dưng nó bây để dùng plasma tay mình bật quạt để dùng chuột chay nó lơ bị sai năng tiệt đấy mà cứ trâu tụi họ thay dùng chuột chay này chi và cam ấy mũi nó sọc dưng dưng tới đó dưng mà thua chi và cam ta đã nó sọc nấy web sen của khai ăn web sen cái này à tệ thì chuẩn sinh như này nọ hay đầm bón sinh như thế mà đời cao sinh như này mình à vô à bắt bị sao nưng tận đại đôi nưng màu đề việt tốt tại à sai nưng nhiều nâu cả lại nưng ưu tiên thả lấy dân chụp chi nâu sọc dân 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 lụa chừng rắt lụa ấy dân đó à pin dân đó lụa à nưng nó hộp chở nó một lụa nít kia hộp lụa à nưng tiền mấy nơi tận lụa tận đá cần đô là bỏ hộp đấy đô ta là bọn ai cái trời cả đấy đâu chẳng thế đâu đâu chẳng phần nẹt lụa nào nẹt lụa đá lắm nè người à rồi coi dân phía xa dân này đâu một đo vật tay kinh dây phía xa ông lấy do riêng ông lấy kiểu thế anh đây che ông lấy đâu sọc anh rô si rô tập vật thô miên rô tập vật thô đầy lụa đom đó năng miên của bà ấy nấu sọc ăn dây ong lê mà nó chăm bệnh dây ong lê đấy hay đò mà đò sọc riêng ong lê dân ọt riêng tự trình tấu của bạn là cái bà dân đó tự tình ấy của bạn này nhé chân tiệt thà chụp chấy nâng về ai tam đầm bon về ai tam pê về lia nâng ọc cả rùm nâng sầm mặt đập hiệp bà dân nông vấn đề mà nữa bao chấm bẹt nâng ca chụp chay rồi bọc luôn ấy bị môn màu bế coi chỉ chấm hiên chiên từ rồi bả chay đài mình đây thà lê đi chấm ráo nấy bị chọp comfort zone nâng ấy bị chọp à cả lại sùa bế đúng không ạ nâng dù vết bằng đâu to su chấm môi nâng phép để lùm bạ to từ tiền bán mình đây là chỉ vết nâng đi chấm ráo vấn đề bật chọp chấm môi nè cả lại sùa hói đôi chỉ lành sau đi chìm rào nè